Ok, selamat pagi sekali agi. Tu video keterubah aku. Uh, diatu aku deka uh, meri feedback ati ne ataupun ninga lagu ari Mister Moose Jelungan, lagu rap Iban. Uh, aku deka nerang ke nama maksud ti disebut iya uh, sereta manah ke enda lagu tu. Aku deka meri kita secara meri feedback ngagai kita secara tebuka lah. Jadi enjoy. Oh, mayuh mai. Mayuh mai garik. Mr. Moose. Let's go. Kediluan suba raga daton nama munyi Udah rapatan janji subatan dia kini Suba raga daton nama munyi Udah rapatan janji subatan dia kini Maksudnya uh, aku nak nemu lah engka sapa-sapa kala ngaga salah ba iya baka suba kala madah mayuh macam tai padah ngagai iya tapi udah iya berjaya diatu iya nyu Nadai temu agi orang ke madah ngagai iya nya. So aku rasa nya lah maksud iya tu tadi. Udah nya iya madah janji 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 tu janji nya tapi nadai ga dipeda janji dia tu so nya maksud iya nya tadi. So nice manah lirik iya dia. Manah iya flow smooth beat iya manah. Mayuh antelah bala bedalih ngemula ke diri Bala betepang mulu betebu diatu sapa puni Ngemedis diri Anang nyebut pasal cash ti tulang buruk aku enda masuk cash Bisi squad nama reti nyemal plan bekasan pengujung nyadi trash. Oi madah tadi ti tulang buruk iya enda masuk cash maksudnya maksud iya tadi iya enda akan bekelompok enggau orang ke bejaku aja tapi enda digaga Nya lah maksud iya tu tadi. So. Iya paling best, wow Penemu mekang aku kurang impress Better walk the talk dalam scene Orang dah bekerja dah start dalam test Shout out to my town Bintulu Salut ngau ke lama tau ke baru Tell them that we're not just produce too Serious on the game now make it move So shout out to my town Bintulu yang madah uh, sigi temu sigi sigi ari Bintulu lah. So aku nak nemu dini ya shooting video tu engka ba Pasiti kini uh, nak nemu lah. Please don't mess ho Game kurang cool aku kurang impress Button gas though Ti salah tekan no confirm kena blast. So ti salah tekan no confirm kena blast yang madah uh, Anang anang salah laku no no anang salah laku anang disrespect aku engka nya kini padah like if you uh tu jaku jaku orang putih dulu if you disrespect me I disrespect you uh kenya lah maksud iya tu tadi nuan confirm kena bless maksud nya tadi enti de enti de uh kurang ajar enggau aku aku dua kali kurang ajar enggau de lah uh nya tepadah iya dalam lirik tu lah so yeah Mister Moose man. Blast, blast, nuan confirm kena blast. Nuan confirm kena blast maksud nya like nuan sigi kena, nuan sigi kena baru enti dek nuan kurang ajar enggau aku. Ha kira ke nya lah maksud iya. Blast, blast, nuan confirm kena blast. Arigato, aku bukan ngeris, suka mega nganu, nama reti hustle, uji perati, berapa mayuh. Ke nganu nama reti hustle, uji perati maksud nya tadi tuan kitai tu udah behustle sepenuhnya So bisi utai leka da padah iya udah tu iya udah besusah payah ka ngaga lagu tu terutama proses nya sigi ukai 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 senang ka ngaga lagu nya. Peluh udah ngeritik iya ke mina lelunga maja ke mansik mina seleka dua udah ditilik mina ninga ke uras mai ke resik leka ke paling dalam nadai dipansik diatu sapa da degi bala seredah bala sedanah bebuka ke licha tang isi nya telebih kuah bebeli ke leka jaku nadai temu pengudah begarung ke penemu kena ngelalai penyalih nya meh ubah anak salah nangi ke kaya panjau salah. So nemu atai sebut iya ba ditu magang eh iya iya udah besusah payah lah ka ngemaju ke diri empu apa semua. Iya ka udah udah try hard iya ka ngeniki ke diri empu. So diatu aku ba pendapat aku iya sigi udah sigi top empu rapper ari kitai Iban. Manah lagu iya aba aba ditu. So aku nadai komen pasal pasal tu nya. Yang ke komen aku iya sigi manah lagu tu ok. Aku rindu ninga iya laban utai da sebut iya terang enggau manah lah bisi maksud apa semua. So maksud nya tadi aaa pendek kata enti baka di mayuh ti sebut tapi nadai nadai hasil pun nadai guna so nya alai iya madah enti mayuh jaku nadai ka bebuah aaa semua nadai guna lah so daripada di mayuh utai sebut Manah deh ngaga iya daripada deh nyu nyebut tai king kio oh aku ulih tu aku ulih nya tapi nyu nadai hasil nadai ga orang meda nyu malu ga deh empu uhh nya lah padah tu tadi so iya ari ditu aku sigi nemu iya sigi daripada iya bejaku iya ka ngaga rap ka iya ka ngaga lagu tu ka iya enda manah ngurang iya terus ngaga terus uhh tu lah hasil iya sigi manah ari tuan kitai tu. Shout out to my town Bintulu Salut ngau ke lama tau ke baru Tell them that we're not just brothers too Serious on the game no make it move Please don't mess ho Game kurang cool aku kurang impress Button gas though Ti salah tekan nong confirm kena blast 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 So ingat uhh bala menyadi Anang salah tekan uhh anang salah tekan faham faham lah maksud nya tadi munyi ku udah terang ku tadi uhh anang salah tekan ngambi kita enda kena blast uhh nya lah maksud iya so respect each other respect each other nya I mean that's that's what is important. Nuan confirm kena blast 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 Nuan confirm kena blast. Jelungan done dude. Alright. So, nya meh tadi uh, video jelungan lagu ari kita Mister Mus. Uh, overall mantap, terbaik. Silakan teruskan buat lagu. Nya aja feedback ari aku. Uh, semua It, it is a very meaningful song. Ya, manah lah, manah. Nya aja padah aku. If you enjoy this video, iseh nya aja lah subscribe, like, support lah mimit. Okay, thank you for watching guys. Thank you for watching.